Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kito basuo baliak di vlog nan kini, kito di Garegeh, dakek SMA 5 Bukittinggi, ka malanjuikan parjalanan manuju ka Kolam Renang Merlin, Aua Ateh. Nanti kito akan malewati flyover, satu-satunya jambatan layang di Bukittinggi, di Aua Kuniang. Mudah-mudahan video ko dapek maubek-i rindu urang rantau di kampuang. Baa lo bantuak lo kini? Molah kito caliak basamo. Lai cako nangko juo lah. manusia sipaik khilaf namonyo, bak dugo nan sasek, salalu mintak dibari maaf dek kito nan basamo. Sagitu sajo dulu vlog kini ko. Insya Allah, kito basuo baliak di vlog nan katigo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.